Kunzi ba BMBC nkuko mumaze igihe mubibona ku rubuga rwacu rwa bmbc.bi tumaze igihe dushirako ibintu byinshi bigugwa harimo amatongo, amaparcelle, amazu apangishwa n'ibindi. Uno munsi rero muri kano gatondo twazinduye kuri tere aho twishikiye ku nzu imwe muri zigurishwa zikwije mbere bisabwa kuko mweneyo arafise titre de propriété. Cyo gituma duhimbawe no kuyibereka tongera tuyinginga ko igihe cyose mwipfuza kugura amazu canke mwipfuza gukora ibindi bintu byose mu twitura maze tukabaronderera ibikwije ibisabwa, tukaba tubifurije ko igihe mushimye kugura amazu canke mushimye gukora ikindi kintu cyose mu kwama mwisunga ibihuje n'amategeko. Nk'akarorero iyi nzu irafise ibyangombwa byose, mwene yo rero akaba yayiduhaye kugira tuyishire ku rubuga maze abayifuza kuyigura bashobore kuyigura. Kwa rero tubifurije mwese kwama mukurikira bino biganiro twamaducisha kuri runo rubuga rwacu rwa www.bmbc.bi kugira ngo mwame mubona ibintu byose dushira ko bikwije amategeko. Kuko ariho benshi bahora bihenda ugasanga baguze mu bibanza vya leta, ugasanga baguze ahantu hadakwiye kugugwa, ugasanga abakomisiyoneri cyangwa abandi bantu bose babahenze. Nico gituma tubinginze mwame mwiturishyiramwe BMBC kugira ngo ribafashe. Rero twobinginga kwama muja ku rubuga rwa BMBC witwa www.bmbc.bi kugira mwibonere ayo makuru y'ivyo bintu vyose mwifuza kugura. Murakoze.